Веза-сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузба. Вай дуьйцур ду Далла гергахь уггар сийлахь верг. Далла гергахь сийлахь верг мила ву те? Цхьаболчарна шен дегӀахь ницкъ хилча, ша тӀаккха чехка хилча, цхьаверг ша тӀехь хьекъал долуш хилча, цхьаверг шен киса алсам хилча, цхьаверг шен цхьацца дарже ша ваьлча, ша лакхара ву моьттуш хуьлу. Амма вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалваьккхина Далла гергахь сийлахь верг мила ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь уггаре хьалха цигахь вайна билгалдаьккхина: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», аьлла. Шена гергахь сийлахь верг, АллахӀ Дала боху, шена гергахь сийлахь верг шех тӀехкхоьруш верг ву боху. Цо ша дерриге къамелаш чекхдохуш ду. Цо массо а къамелан тӀе тӀадам буьллуш бу. Сийлахь, сийлалла, дозалла деза хьуна, АллахӀ Далла муьтӀахь хила хьо. Амма хьо кӀай вара, хьо Ӏаьржа вара, хьо чехка вара, хьо онда вара, хьо вехаш вара, хьо къе вара, ахьа. Хьо хӀун дина тайпанах вара, хьо хӀун дина къомах вара, ахьа. АллахӀ Дала цхьана а агӀор къастам ца бина оцу аятангахь. «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Шена гергахь сийлахь верг шех тӀехкхоьруш верг ву боху АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана, шена жоп делла хила долуш долу шен умматана билгалдоккхуш, ша берриш Далла гергахь цхьатера хилар, Делах кхерарца, тӀаккха соввалар доцург вуьшта, общий хьалаьцча, Далла гергахь ша берриге шен лай цхьатера хилар, Ӏаьржа вара аьлла цхьа а лахаре вац, къе вара аьлла цхьа а лахаре вац, кӀай вара аьлла цхьа а лахаре вац, аьтто болуш вара аьлла цхьа а лахаре вац. «يا أيها الناس», боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай адам. «ألا إن ربكم واحد». Шу Дела цхьаъ ву шуна. Шу кхоьллинарг цхьаъ ву шуна. АллахӀ ву шуна иза. «ألا لا فضل لعربي على أعجمي». Варийла шуна, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу Ӏаьрбой дара аьлла, Ӏаьрбох воцуш хила волчун тӀехула шу цхьа а дозалла дац шуна. Хьовсийша, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха нийсо хьагойтуш. «ولا لأعجمي على عربي». Я Ӏаьрбох воцуш волниг Ӏаьрбочун тӀехь цуьнан дац шуна цхьа а дозалла. «ولا لأحمر على أسود». КӀай базахверг эр ду-кх вай, иза Ӏаьржачун тӀехь цхьа а дозалла долуш вац хьуна, я Ӏаьржаниг кӀайчун тӀехь цхьа а дозалла долуш вац хьуна, «إلا بالتقوى», Делах кхерарца бен. Делах кхерарца бен, шуна юкъахь кхин башхалла йолуш хӀума дац шуна. Вайн элчано хӀунда боху иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу аятан тӀе къамел чӀагӀдеш боху: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», шена гергахь сийлахь верг, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шух тӀехкхоьруш верг ву шуна. И аьллачул тӀаьхьа вайн элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا هل بلغت؟» Ша дӀакхайкхийний шега, шуьга дӀакхайкхийний ша аьлча, асхьабаша элира: «بلغ رسول الله», Делан элчано тхоьга кхайкхо ма деза, хьан ма кхайкхина тхоьга аьлла. Оцу хьадисангахь вайна хӀун билгалдолу? Ӏаьрбо вара аьлла, цуьнан вайна тӀехь цхьа а дозалла дац, вайна вукхунна тӀехь дозалла дац, Делах кхерарца бен. Делан лай Делах кхерарца хьалаволуш ву Далла гергахь, сийлаллехь а, возаллехь а. Амма дисина долуш долчу хӀумангахь а ша дерриш а цхьатера ду вай. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта цкъа хутба деш вара. Макка хьайоккхучу денахь хутба бина цо, цо цигахь аьлла кхайн нах аьлла: «إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وتعاظمها بآبائها». ХӀинца хӀара ислам дарца, хӀара серло ярца, хӀара бакъо ярца Дала шуна юккъера аш шайн дайшца дозаллаш дар, шайн къаьмнашца дозаллаш дар, шайн тайпанашца дозаллаш дар шуна юккъера дӀадаьккхина шуна. Дала хӀокху ислам динца и хӀума шуна юкъера дӀадаьккхина шуна. «فالناس رجلان». Адамаш шин декъе ду шуна. Шин стаг шин декъе ву шуна. «رجل بر تقي كريم على الله». Адам эр ду-кх цунна, адам шин декъе ду. Цхьа дакъа муьлхарг ду? Иза и къонах ву хьуна, дика а волуш, Делах кхоьруш а волуш, Далла гергахь сийлахь а волуш волу цхьа къонах ву шуна. «وفاجر», къа деш верг, «شقي», дакъазаваьлларг, «هين على الله», Далла гергахь сийсаз верг ву шуна. Шина декъе бу шуна Далла гергахь вонхой аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والناس, ткъа адам, بنو آدم, Адам доьзалш бу шуна. Адам хьадевлла ма дай вай дерриш. وخلق الله آدم من تراب. Ткъа АллахӀ Дала и Адам лаьттах кхоьллина ву аьлла кхунна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам далале хьалха шайн дай, шайн тайпанаш, тхан дас, тхан тайпанаш бохуша, чӀогӀа эцу хӀуманна тӀехула, аккха нах бойуш, цӀий Ӏенош, эцу тӀехула инзаре даккхий зуламаш хуьлуша, и хӀума чӀогӀа хилла церан. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ислам ма деънехьа, Делан динца Ӏарбошна юкъера и хӀума дӀадаьккхина, АллахӀ Делан омранца. Дала вайна охьайиллина общий правила и хӀун ю, шена гергахь сийлахь верг, шех тӀехкхоьруш верг ву аьлла. الناس كلهم بنو رجل واحد وبنو امرأة واحدة. Адам ша а цхьана стеган а, цхьана зудчун а доьзал бу уьш. Адам, Хьавва доьзал бу уьш. Эццехь المؤمن والكافر ву цу юкъехь. الأبيض والأسود, кӀайниг ву, Ӏаьржаниг ву. العربي والعجمي, Ӏарбех верг ву, Ӏарбех воцург ву. الغني والفقير, оцу адаман юкъахь къе верг ву, хьал долуш верг ву. الشريف والوضيع, нахана вовзаш верг ву, нахана ца вовзаш верг ву. والإسلام, тӀаккха ислам, хӀара хаза хин долуш долу дин, لا يلتفت إلى الفوارق في اللون والجنس والنسب. ХӀара ислам хьоьжуш дац хьуна оцу стеган бесе а, оцу стеган аккха тайпане а, къоме а, эццу агӀонгахьа хьоьжуш дац иза. فالكل بنو آدم, хӀора а Адам доьзал бу хьуна, وآدم من تراب, ткъа Адам лаьттах ву хьуна. وإنما يكون التفاضل في الإسلام, баккъала бусалба динехь айбавалар, къонах айбавалар тенца ду аьлчи, بالإيمان, цуьнгахь долчу ийманций а, والتقوى, цуьнах Делах кхерарций ду-кх. بفعل ما أمره الله به واجتناب ما نهاه عنه, АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу фардаш кхочушдарций а, АллахӀ Дала шега дита бохург Ӏаддитарций а айбалуш ву бусалба динехь къонах. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الناس, хӀай адам, إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Ша а, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, стагах, зудчух, Адам, Хьава хьакхоьллина шу. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Шуна вовшах довза, къасто а, иза цхьа цумангахь билгалдаккха шуна атта хилийтархьама, ша къаьмнаш, тайпанаш аьлла, тӀаккха иштта нисдина шу хьал. Амма إن أكرمكم عند الله أتقاكم, бакъдолуш шена гергахь сийлахь верг шух шех тӀех кхоьрург ву шуна. إن الله عليم خبير. Хууш ву ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, массо а хӀума хууш ву ша, массо а хӀуманна жоп доьхур долуш ву ша, дуьйцур долуш ву ша. فالناس أمام الشرع سواء. ТӀаккха адам, адам ду-кх шарӀан хьалха цхьатерра. Вайн элчано боху, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: من عمل صالحا, ша дика Ӏибадат динарг мила валахь, доцчо Ӏибадат дича и хьалаойбуш, доцчо Ӏибадат дича иза цхьана лахарчу барамехь вуьтуш дац ислам. Исламан бен яц Ӏибадат деш верриг, и мел къе валахь, мел гӀаддайна валахь, исламо а шен Ӏибадат царна ойбуш ву иза. من عمل صالحا, боху АллахӀ Дала, дика Ӏибадат динарг мила валахь а, من ذكر أو أنثى, стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, бен яц, وهو مؤمن, ша ийман диллина а волуш дика Ӏибадат динарг мила валахь а, فلنحيينه حياة طيبة. Ирсе дахар доккхуьйтур ду ша цуьнга. Ирсе вахар лур ду ша цуьнан, ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Царна динчул а сов даьккхина, диканца бекхам бийр бу ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахьа вайна хӀун билгалдолу аьлчи, Далла гергахьа вай цхьатерра хилар, исламо вай къестош ца хилар. Оцу тайпанах вай, оцу къоманах вай, хӀунда аьлча вай а къестош бац. Дика Ӏибадат деш вуй хьо? Далла гергахь сийлахь ву хьо. Хаза Ӏибадат деш вуй хьо? АллахӀ Дела реза волчу къахьоьгуш вуй, Далла гергахь сийлахь ву хьо. فالإيمان والصدق والتقوى كله في الجنة. Хьакъ ма-дду диллина хила долуш долу ийман, шен ийманехь бакълуьйш хилар, АллахӀ Делах кхоьруш хилар, ша дерриге а ялсаманчу боьду некъ бу иза. ولو كان أضعف الناس, Иштта верг ялсаманчу гӀур ву хьуна, нахана юкъахь уггар даьӀахь стаг и валахь а. أو أدنى الناس, нахана юкъахь мел лахара стаг и валахь а, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «ومن يؤمن بالله», АллахӀе иман диллинарг, шега иман диллинарг мила валахь а, «ويعمل صالحا», хаза хин долуш долу Ӏибадат, цул тӀаьхьа хаза Ӏибадат цо динехь, «يدخله جنات», ша и вохуьйтур ву хьуна ялсаманин шу боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. «والكفر والكبر والطغيان كلهم في النار». Ийман а, бакълер а, дика Ӏибадат дар а, Делах кхерар а, ша дерриге ялсаманчу далахь а, амма кестналла а, куралла а, зуламаш дар а, нахана балех валар а, нахана тӀехвалар а, и ша дерриге иза жоьжахатин некъ бу иза. «ولو كان صاحبه أغنى الناس وأشرف الناس», валахь и нахана юкъахь уггар сийлахь наха лоруш стаг и валахь а, нахана юкъахь уггар аьтто болуш и валахь а, амма ялсаманчу некъ беш ву, жоьжахатин некъ беш ву иза, сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «والذين كفروا», керстаналла динарг, «وكذبوا بآياتنا», шен аяташ харц динарг и, «أولئك أصحاب النار», уьш а жоьжахатин дай бу уьш, «خالدين فيها», даимана а жоьжахатин чохь хир болуш бу уьш. «وكان حول الرسول صلى الله عليه وسلم رجال من قبائل وأجناس وألوان شتى». Делан Элчанна гонахьа мел бес-бесара къонахой хилла тхо. Массо а тайпанашех, массо а басах, массо а къаьмнашкара, кхечу махкашкара дуккха къонахой хилла вайн Элчанна уллехь, صلى الله عليه وسلم. «يملأ قلوبهم التوحيد». ХӀоранна шен-шен амал хилар ю, шен-шен цхьацца Ӏадаташкахь кхиъна а хир бу уьш, хӀоранна шен-шен мотт бу, шен-шен гӀиллакх ду. И нах а Делан Элчанна тӀегулбелла, Ферисера тӀегулбелла, кхечахьа тӀегулбелла, Эфиопера, мелла массанхьара къонахой тӀегулбелла ма хиллий церан. Церан къийсамаш а ца хилла, церан девнаш а ца хилла, цара сан къам чӀогӀа дай, хьан къам чӀогӀа дай бохуш къийса а ца къийсина, хӀунда ца къийсина аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ вар ву вежарий бина хилла уьш. АллахӀ Дела цхьаъ варца дуьзна хилла церан дегнаш. Цундела царна диснарг цхьа а чот ца кхетна, царна тергал а ца дина. «يملأ قلوبهم التوحيد», АллахӀ цхьаъ варо дегнаш дуьзна дара церан. «يملأ قلوبهم حب الله ورسوله», АллахӀ везарций а, Цуьнан Элча везарций а дегнаш дуьзна бара уьш. «ويجمعهم الإيمان والتقوى», царна юккъехь уьйр йинера, уьш хьагулбинера, уьш тӀегулбинера, иймано цаьргахь долчу, уьш Делах кхерар ву. Масалан, къурайшийн тайпанхоша волу Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, Билал, Хьабаши махках хила волуш волу, ша лай хила волуш волу Билал, ислам тӀе а эцча хенахь, исламо муха сий айбина цунна, асхьабашна юкъахь муха лераме хилла иза, Делан Элча мацалла дукха везаш хилла иза, صلى الله عليه وسلم. Иштта Сухайб ар-Руми, Руми волуш волчу, Салманул Фариси волчу, Руми, Фариси, Перс мохк, Рим мохк, иштта тӀегулбелла къонахой а, Делан Элчанна царна, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа лоьмаш хилла чекхбевлла къонахой бу уьш. Цу юкъахь хилла хьуна аьтто болуш верг, хаза нехан санна даьхна долуш верг хилла Элчанна уллехь, صلى الله عليه وسلم, Ӏусман, Дела реза хуьлийла цунна. Царна юкъахь къе верг хилла хьуна Ӏаммар, царна юкъахь дуккха бахамаш болуш а, тӀаккха дуккха а аьтто боцуш берш хилла хьуна, амма царна юкъахь цкъа а дуьне агӀо долуш долу хӀуманашна юкъахь цкъа а къестамаш хилла бац царна юкъахь. Хьо вехаш вай, хьо къе вай, хьо Ӏаьржа вай, хьо кӀай вай, хьо хӀун аьдин тайпана вай, хьо тӀевеана вай, тхо бохудеш дай, тхо хьарбой дай бохуш, и хӀумаш асхьабашна юкъахь ца хилла. ХӀунда ца хилла? ЮкъугӀа карладоккхуш. АллахӀ Дела цхьаъ вар ву уьш гулбина хилла дела. АллахӀ Дела цхьаъ вар ву а, Дела везар ву а, Элча везар ву а тӀегулбина хилла уьш, цундела уьш баккъала вежарий хилла. «وقد آمنوا بالله», бакъдолуш АллахӀ Деле хьакъ ма ду ийман диллинера цара. «وجاهدوا في سبيله», оцу Делан некъа тӀехь хӀара ислам хьадаржо гӀерташ хьакъ ма ду гӀазоташ динера цара. Цундела АллахӀ реза хилира царна, Элча реза хилира царна, صلى الله عليه وسلم. «أولئك هم المؤمنون حقا», баккъала ийман диллинарш уьш асхьабаш бара-кх. АллахӀ реза хуьлийла царна. Иштта хила болуш болу и асхьабаш, иштта хила болуш болу и асхьабаш, вай декхар хӀун дара аьлча, церан дахар довзар, уьш муха хилла, цаьрга долуш долу хаза гӀиллакхаш, царна хӀара ислам бахьана долуша, тахана цхьаболчарна чӀогӀа схьа дазделла, уф аьлла хеташ хила ду. ХӀара ислам ма вайга хьакхачо гӀерташ, вай латта букъа тӀехь даржо гӀерташа, цара моццул къахьегна, шайн доьзалш а, шайн зударий а, шайн бахамаш, шайн бошмаш, шайн даьхнеш хьаддадийтина, гӀаттал ара а бевлла, хӀокху къонан берте кхаччалц хьабаьхкина къонахой, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цундела вайна цхьа жимма яхь йолуш вай далахь, асхьабех эхь хета деза вайна, хӀунда аьлча цара къахьегна, цара хьегна долуш къа вай хьега оьшуш дац тахана. Вай цхьа жимма элчан некъ охьабиллина бу вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн некъ охьабиллина бу вай. Аса лорах вай дӀадахчарний девлла долу вай, делахь а, хӀетте а, хьакъ ма-дду ийман долуш нах а кӀезиг хуьлу вайна юкъахь. Иштта хила болуш болу и къонахой, уьш хьахбеллачуьра, хӀокху дуьнен чохь лелаш цхьа фитна ду шуна, варийлашна и фитна шайн хазаре деанчу хенахь, хууш хиллашна, асхьабашна луьйш берш, асхьабаш оттар еш берш, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаношна вон хӀума олуш берш, уьш бусалба бац шуна. Муьлш уьш балахь а. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш безар ма бац, ийман диллина болчарна а бен. Шен асхьабаш ийман диллина болчу бусалба нахана а бен безар бац шуна. Шен асхьабаш ца безам хир бац шуна, шен асхьабаш дов хир дац шуна, мунафикъинаш бен аьлла шуна, мунафикъинаш бу шуна уьш. Цундела и оцу фитнах вай лардала дезаш ду шуна. Вай даиманна вай дайшка дуьйна дӀа охьадаьхкина, асхьабаш беза а безаш, церан сий а деш, церан цӀе яьккхичул тӀаьхьа хаза а хеташ, вай хьадаьхкина а ду, эттехь вай дӀадаха дезаш ду Дала мукъалахь. АллахӀ Дала и асхьабаш безар лойла вайна. Асхьабаш ларах дӀадахар лойла вайна. ХӀокху умматан уггар болуш болу къонахой, керста нах, керста нах тӀехь геройш хилла уьш, къонахой хилла уьш, баккъала рыцарш хилла уьш бохуш, дис чӀогӀа шайн хьокъехь къамелаш деш хилла болуш болу керста наха тӀехь ца олу царна диканиг бен, къонахой бу аьлла а бен, амма мунафикъинаш, шиӀаш бохуш хилла йолуш йолу мунафикъинаш, царна кафирш олу цара, боьха хӀумаш юьйцу цара, доцург дуьйцу, цхьацца могӀанаш язбой, жайнаш язбой, уьш нахана юкъахь дӀайоькъу цара, оьрсийн маттахь хьайоькъу цара, массо а агӀор дӀайоькъу. Царна зелёный ю, хӀунда ю? Къуръанна, суннатана дуьхьал мел волчунна зелёный йолу дела. Цундела вай царах лардала дезаш ду шуна. Дала Ша везар, Шен элча везар, и асхьабаш безар лойла вайна. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сий тӀекхийдаш волчун тӀаьхьа муха хӀуттур ву алийша? Делан элчан сий тӀекхийдаш волниг, и бусалба ву муха бохур ду? Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийдар дац сан, Ӏайшат боьха зуда ю бахар. СубхьаналлахӀ. Абу Бакр Сиддикъи йоӀ, ас-Сиддикъа хилла йолуш йолу Ӏайша, Ӏумар ибн Хаттаби йоӀ, Хьафсат, зинаш деш боьха зударий хилла бохуш, нах тилош, шайгахь хьекъал доцуш, шайгахь кхетам боцуш, цхьа тупой, цхьа байдалаш хьехаеш лелаш бу уьш. Цундела вай оцу хӀуманах лардала дезаш ду шуна. ВаллахӀи, бакъ ма дац иза. Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала сийсаз боьха зуда цӀа алур ма бацара, шен халкъах уггар веза хила волуш волу элчан АллахӀ Дала уггар цӀена хила болуш болу зударий белла шуна. ТӀаккха асхьабашна юкъахь долуш долу цхьа цхьамма хьало ца ян, и дина хилира, важа дина хилира, иштта хила хир дара бохуш, и цхьа нах тилла беш, цхьа нах галла бохуш, эцу керста наха цкъа а бусалба нахана ца дина хила долуш долу зе дина цара, бусалба ю бохуш вайна юкъахь лела а лелаш. Цундела и тайпа хӀумаш азербайджанцаш хуьлийла, хӀуъа хуьлийла уьш, и шиӀа ю бохуш йолу хӀума шайн керта бох бан ма яийтойла уьш. Беркат хир доцу хӀумаш йолу дела. ХӀинца а хӀокху тӀулгаш охьа а яьккхина, хӀокху цхьацца ламаш а деш, юьйлалла лелаш уьш Нохчийчохь. Дала сийсаз яьлча. Варийлашни шайн керта а, шайн декъа а ма битталаш уьш. Дала тхуна кхел йойла царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فإذا نفخ في الصور». Кхана догӀучу къематде АллахӀ Дала Исрафил-малике хӀуп алийтина, юханехьа денбинчул тӀаьхьа дерриге халкъ хьесапана хьалагӀаттор ду. «فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون». Оцу денахь тайпанах, со хӀокху тайпанах вай, со хӀокху къаьмнах вай аьлла цхьа а хӀума хир дац. Ша верриге цхьатерра хир ву. Царна юккъехь цхьа а тайпанаш хир дац, цхьа а къаьмнаш хир дац, вовшех цхьа а хӀума бохуш хир бац уьш. Вовшех цхьа а орца волуш хир вац уьш оцу денахь. ХӀора дегӀ са дегӀ хӀун дина кӀелхьардоккхур дара те тахана жоьжахатенах бохуш а, иштта гатвелла хир волуш ву-кх. «فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون». Терза хӀоттор ду оцу денахь. Оцу денахь терза хӀоттор ду хьан диканаш, вонаш хууш. Хьан диканаш дазделлехь, хьан дика Ӏибадат дазделлехь, иза уьш декъала хила нах бу хьуна боху. Цундела, бусалба вежарий, мел кӀеззиг делахь дика дан гӀерташ, хьо дийна волчуьра, хьо могуш волчуьра, хьайга аьтто болчуьра, хьайга таро йолчуьра, мелла а дика хӀума дан гӀерташ къахьега дезаш ду шуна, мизан терза вайн Дала хӀоттор долуш ду шуна. Цундела боху АллахӀ Дала, мел кӀеззиг далахь ахь динарг, цуьнан бекхам хьуна карор бу хьуна, хьан дикане дазделлехь, иза хьо декъала хилла ву хьуна. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. Мила валахь а, шен къиношца, тӀаккха и къиношца терза дуьзнарг мила валахь а, уьш шайн догӀмашна зе хилла нах бу уьш, сийсаз хилла нах бу уьш, жоьжахатин чохь даиманна богур бу уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала жоьжахатинах лар а дойла вай. Цхьана дийнахь вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш кхевжина Ӏаш болуша, иза цхьа стаг говран тӀехь хаьхкина дегӀ иккхина царна. ТӀаккха шен хаза тӀехь духар а до, шен тоьлла говре тӀехь а волуш воьдуш хилла и къонах. ТӀаккха элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашка, асхьабашах вац и тӀехваьлла дӀавуьйдург. Оцу стаге хьакъахь хӀун эр дара аша? Важа тоьлла говр кечйина, тоьлла духарш баьхна, гуттар а чӀогӀа вахана. Вукхара аьлла тӀаккха: Делан элча, хӀинца цхьана гӀазот, загӀало кховдийча, наха шеца загӀало дийр долуш, цхьана юкъарло лелийча, наха шен дош тергал дийр долуш, вистхилча, наха шега ла дугӀур долуш стаг ву иза тӀехьаьжна. Юха Делан элча вист ца хилира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа дукха ца Ӏаьшша, бусалбачу нахах а волуш, цхьа миска пекъар тӀехваьлла дӀавахара. ТӀаккха элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Эцу дӀавахана волу эцу пекъар хьокъехь хӀун эр дара аша?» Вукхара элира: «Делан элча, миччахьа загӀало кховдо вахча, наха шена загӀало дийр доцуш къе ма ву, аьтту ма бац цуьнан. Миска стаг ма ву иза. Наха шеца лартӀехь загӀало дийр долуш вац иза. Юкъарло дан гӀоьртича, наха тергал вийр волуш вац иза. Вистхила волавелча, наха шега ладугӀур доцуш цхьа миска ву иза, тӀехула долу суьртаца», аьлча. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀара тӀаьхьавахана хила волуш волу, хӀара миска хила волуш волу, аса наха шега ладугӀур дацара, дӀавахча наха шеца загӀало дийр дацара, юкъарло дан гӀоьртича наха тергал вийр вац бохуш хила волуш волу, хӀара миска стаг аса до вийцина волуш волу, хӀуна загӀало, наха загӀало дийр долуш, наха тергал вийр волуш, наха шега ладугӀур волуш волу стаг елла, и санна болуш болчу, лаьтта буьззина болчарел Далла гергахь сийлахь ву хӀара», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тахана вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь ма-аллара, хьан тӀедоьххал долуш духарций а, ахь хохкуш хила йолуш йолу хӀуманций а, хьо Ӏаш хила волуш волу гӀаланашций а, хьан киснахь долуш долу ахчанций а, хьо Далла гергахь цхьа а герам хьо вазлуш вац хьуна догӀу миска стаг елла а, Делах кхерарций бен. Цхьа некъ бу-кх хьан, Далла гергахь сийлахь хила лаьаш вуй хьо, Далла гергахь айбо лаьаш вуй хьо, Делах кхоьруйла хьо, Делан омралш лардойла хьо. Хьо каш чу вуьллучу замангахь ца олу хьуна, хьан ва хьанехи, хӀунех дина тайпана хила волуш волу хьанехи кӀант хьанех олий ца олу хьуна, хьан бахам ца буьйцу хьуна, хьан доьзалш ца буьйцу хьуна. Хьан Дала де дакъа, хьан чу кховдадде дакъа олу хьуна, уггар хьалха йовшиг хьан цӀе ю хьуна. Хьо каш чу виллинчу хенахь, хьо муьлхачу тайпанах ву, хьан хьал муха долуш волу дуьнен чохь олий ца олу хьуна, хьоьга олу хьуна: «من ربك ومن نبيك وما دينك؟» Мила вара хьан Дела? Хьан Ӏибадат деш вара хьо? Мила ву хьан Дела олий? Хьан пайхамар мила ву? Хьан дин муьлхарг ду олий, и хоттур ду-кх вайга. Вай тайпанаш хоьттур дац вайга, вай бахамаш хоьттур бац вайга. Цундела, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала юха тӀечӀагӀдеш боху вай: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», аьлла, билгалдина вайн, шена гергахь сийлахь верриг шех тӀехкхоьруш верриг ву аьлла. Цундела и сийлалла а, дозалла а нагахь санна вай лоьхуш далахь, и сийлалла, дозалла АллахӀехь ду. АллахӀ Дала шена муьтӀахь хилларг ойбуш ву шуна, шена дуьхьал ваьлларг, шена Ӏеса ваьлларг АллахӀ Дала и дуьнен чохь воллуш сийсаз веш ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала ша везар, шен элча везар лойла вайна.